Ambil ka peugah kah sidroe keuh. Aci ka peugah, toh tinggi ka. Bang Rizal tanggapi beuseulo, beuseulo tanggapi. Ya, nyoe argumentasi beuh, beuseulo. Maté mic, Bang Rizal, maté mic. Kan kah ka peugah haba droe sidroe keuh. Toh teuma Syeki kah tinggi, ci ka peugah lagèe. Teungku Rizal, ka lôn peugah, lôn kon peutinggi. Teungku Rizal, mic lôn kon peutinggi, lôn kon panglima, Teungku Rizal. Saban lagèe droe, mungken meunyoe tuha droe ngon lôn, tuha lôn. Jadi nyan mantong beda tanyoe. Jadi droen tanggapi lagèe droen mau. Tanggapi laju, deungon jeuet tapeugah. Geutanyoe bansa nyang korban, nyang dikorbankan oleh pengkhianat lama, oleh penjajah lama dan oleh penjajah yang baru. Droen meurasa hana ijajah, hana meudaleh. Peue meurusan lôn ngon droen? Hana meurusan. Droen hana meurasa ijajah kan? Hana meudaleh. Maka adak lôn peugah ortodok pungo kon keudroe. Ureueng nyang mantong pike ortodok pungo nyoe meurasa hana ijajah. Ureueng nyang mantong fanatik pungo nyoe meurasa hana ijajah. Droen na meurasa ijajah. Nyang geukheun ortodok pungo Syeki kon nyang keu lagèe-lagèe droen. Droen ortodok pungo, droen neuseurang peujuang Aceh uroe nyoe nyang ka muprang politik. Seudangkan droen blah pihak nyang hana seunang keu peudamaian Aceh. Gok-gok di inan peugah haba. Droen nyang ortodok pungo, haba-haba sen apai. Apai Syeki blang pandak droen. Boka bacut Syeki, boh. Tuha, ka tuha, ka piôh, keudeh bèk lé ka provokasi bansa keuh. Tujuan tunyok di Syeki teuga atau ureueng nyang tanyong. Beugöt, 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 beugöt. Nyoe ramé ureueng nonton, Bang Rizal. Beugöt nak peugah haba. Keuban, keuban, Teungku Azhar. Ka lôn tanyong bak Syeki, neutulông tunyok teuga teuh nyang kon pengkhianat. Jok neutunyok teuga. Bèk neupeugah pengkhianat mandum ureueng. Ya, deungoe Teungku Azhar, nyan ka neutanyong lôn jaweueb. Seulaén kon Malik Mahmud limong droe, seulaén kon si Muzakir Manaf, nyan mandum kon pengkhianat. Nyang keu awaknyan pengkhianat, nyang keu penjajah baru. Mana roh droe, hana roh. Nyang kon pengkhianat toh lé empat mengaku ikot inoe, hai lé empat nyang kon pengkhianat toh, ci ka peugah sigoe mengaku ikot. Bang Rizal, bèk. Bang Rizal santai, bèk meunan. Ci neubantah kan. Nyoe ureueng nonton ramé. Beusehat, Bang. Bang, ka tuha-tuha nyoe beusehat. Beusehat. Bang Rizal, Bang Rizal. Ci neubuka mic, beusantai neubuka haba. Hai, nyoe kan Teungku Azhar, Teungku Azhar geutanyong bak lôn. Lôn kujaweueb meunurot lôn lagèe nyan. Kon penjajah baru, penjajah baru Teungku Rizal. Penjajah baru. Jeuet, jeuet. Hana peue, ka jeuet keu hiburan. Pribadi dan kelompok. Jadi contoh jih, apabila ureueng ingin jadi gubernur, bupati, nyan harôh lakèe tanda tangan lé bak ketua dan bak sekjen. Jadi nyoe realita, han akan dipeuék ketika tapeugah nyata rakyat, ketika na ureueng nyang berpotensi dan berprestasi dan punya kemampuan dan kapasitas di dalam bidang pemerintah. Han ipeuék. Peugah nyan ata rakyat dan ata peujuang, ketika rakyat nyang ingin tamong lam partai hanjeuet untuk tamong sebagai peujuang, nyan geukheun saboh pengkhianatan MoU Helsinki. Sedangkan tujuan tapeulahé partai lokal adalah untuk melanjutkan perjuangan dan menyelesaikan MoU Helsinki oleh mandum kepentingan rakyat. Nyoe lôn paham. Dan kemudian, pakon lôn peugah keu peuti gerombolan nyan pengkhianat, na penjajahan baru, uroe nyoe nyang penjajah lama dah tetap Indonesia, tapi hana sekejam penjajahan baru. Penjajahan lama nyan dijok biaya-biaya untuk bansa Aceh, baik dalam segi pembangunan dan segi segala macam, dan bantuan-bantuan segala macam. Tapi oleh penjajahan baru, dipoh bansa Aceh, dipoh karakter, dipoh ekonomi rakyat Aceh oleh awaknyan. Nyan contoh nyang paling toe lôn peugah. Nyan péng 880 miliar nyang jatah teuntara-teuntara, jatah Tripoli, jatah panglima-panglima sagoe nyang hana-hana rumoh nyang mantong tinggai bak rumoh tirih. Kemudian dipeuhabéh hana meuho arah péng nyan secara pribadi dan kelompok. Nyan péng nyan hana itamong lam APBA. Ijak mohon bak JK, péng nyan ijak mohon bak JK nyan untuk diperedam Tripoli, peredam panglima wilayah sagoe, semoga bèk lé bangkit. Jadi ho péng nyan. Teuntèe nyan dijajah. Nyan beutôi Teungku Syeki, hana salah lé Teungku Syeki nyan. Nyan beutôi lagèe droen peugah. Ilôn kan aneuk korban konflik, nyan daerah. Bèk lé, bèk lé, bèk lé, Agus, Agus. Bèk lé, topik lé. Oke. Nyan dijajah secara ekonomi, nyan dipoh bansa Aceh karakter tentara-tentara secara ekonomi. Awak tentara-tentara mantong tinggai bak rumoh tiri. Neukalon keu peuti Muzakir Manaf nyan. Peue ka beda that ngon tentara-tentara laén ngon jih? Mantong udép kan? Kecuali beda nyang ka syahid lagèe Teungku Lah, ya kan? Ishak Daud, nyan baru beda, beutôi maté lam prang. Meunyoe awaknyan saban lagèe droeneuh cit, hana beda. Deuh keuhidupan awaknyan, hana pat lé, hana tu'oh lé, rumoh toh nyang ka diéh. Nyan dub saking le rumoh. Hana tu'oh ék, moto toh nyang ka diéh, jai that-that moto ka. Na cit keuhidupan ureueng nyan kheun dijajah secara ipoh, jajah nyan ipoh, igidong-gidong. Nyang ka saboh. Lé nyang keudua, dipoh karakter lom, digidong-gidong karakter. Neu-eu tentara, barokon kiban gagah-gagah, na beudi, na atribut, na segala macam. Ureueng hana lé beudi, ka ibubarkan. Dipoh karakter nyan. Maka soe nyang poh karakter? Kon Indonesia nyang poh, bansa droe nyang keu mafia-mafia nyan. Nyan keu lôn peugah peunjajah baru nyang poh. Neu-eu keuhidupan rakyat, tentara ureueng. Bak sagoe rumoh lôn tinggai. Hai ijak dari rumoh ijak ureueng kupi hai. Eu kawan nyan dia jemput. Na eu aneuk awaknyan kiban meuseunang-seunang. Bèk hai gantoe handphone baru, baru macam merek gantoe keudroe. Kana pengawal segala macam. Jadi nyoe makna nyang lôn peugah Teungku Rijal, arti jih uroe nyoe nyang sakét that-that adalah penjajah lama, leubeh sakét, meujerit-jerit sakét hana teutoh pat theun dijajah oleh bansa droe teuh nyang barokon nyang lawan penjajah lama. Nyoe persoalan nyang harôh neupaham nyoe. Nyoe keuh alasan. Maka oleh sebab nyan, ukeue peureulèe lanjutkan perjuangan Aceh Merdeka, lanjutkan lom perjuangan hana istilah habéh. Nyang habéh fase jih. Ka itôb oleh 2005. Meunyoe perjuangan hana habéh, jeuet lanjutkan lom, teruskan lom perjuangan. Hana bataih watèe perjuangan jih. Nyang meubatai watèe, meulewati watèe, nyang keu watèe nyang talewati. Setiap masa ada tokohnya. Setiap tokoh ada masanya. Setiap masa beda caranya. Nyoe jih nyang perjuangan. Meunan cit MoU. MoU hana istilah maté. Kon Al-Quran dan hadis jih tapeudeb lom. Cuman bèk tayue peudeb bak pengkhianat-pengkhianat, bak penjajah-penjajah baru. Nyan hana mungkin. Pasti akan dijajah lom, semakin brat dijajah tu apabila taserahkan baru. Lagèe nyan penjelasan lôn secara singkat Teungku Rijal, nyan pendapat Teungku Rijal. Karena lôn kon peutinggi, lôn kon panglima, lôn kon gubernur, lôn kon bupati. Sapa lagèe droeneuh? Ha? Nyang droeneuh meunan cit. Mungkin meunyoe kana mangat-mangat sangai, ya pasti membela penjajah, nyang wajar. Atau mungkin mantong seumike pola ortodok pungo. Ha? Mantong fanatik pungo, sah-sah mantong. Bèk tajam, Syeki. Lanjut. Bèk tajam. Droe hanjeuet cok bijakan. Kan ka iem mantong, bèk ka pengaruh gob. Ikah na po. Ikah hanjeuet iem, rakyat bansa dah hanjeuet taiem, ka terjadi penjajahan baru, kan harus talawan penjajahan baru, hanjeuet tabiarkan. Lagèe talawan barokon penjajahan lama. Kan talawan dia mandum. Pane jeuet dihentikan perlawanan, hanjeuet. Harus talawan. Oke. Dan kemudian, maka solusi jih kiban. Nyoe kon kai tamong bak politik praktis. Nyoe kon mengejar-ngejar kepentingan kon lagèe tujuan lagèe mereka. Yuk, mik keu gob dah lé. Bèk kah saja-saja peugah haba. Kan, nyoe kon lebih paparan ni lé. Itu lebih paparan ni lé. Ni pane nyoe meunan jidiskusi. Ilong ka lheueh, ka lheueh, yuk jungok bak gob masa. Ci jok, soe peugah haba lom. Kau deungoe lé, habéh lé lah. Nyang habéh kiban tu putuh-putuh. Putuh-putuh tu. Nyoe kai tamong lam politik praktis. Kon lé ateueh nama politik ideologi Aceh Merdeka. Kon lé tamong bak politik ideologi Aceh Merdeka. Meunyoe politik ateueh ideologi Aceh Merdeka, mandum tujuan jih saban, saboh tujuan. Maka brat lé Teungku Rijal, bunoe bacut lagèe Teungku Imran brat that ka geumeurunoe. Kiban teunang keudroe, duek keudroe teunang. Droe neumeurunoe neucok contoh Imran Pasè. Lôn seunang keu Imran Pasè. Super elegan Imran Pasè. Jadi gobnyan teunang. Jadi kan, neubi watèe lôn tanggapi masalah bunoe fitnah. Kan bah habéh ilèe Teungku Imran Pasè, bah habéh ilèe jih. Meunyoe hana habéh ilèe tu. Hanjeuet bah habéh ilèe, meunyoe lôn ka habéh, bah jeuet neusambong ureueng droe. Meunan diskusi jih, paparan tu. Ah, meunyoe hana lôn treun, meunyoe hanjeuet diskusi, meunyoe hanjeuet diskusi, meunan lôn treun. Nanti kokoh haba, hana kesimpulan tu. Ha, kokoh haba. Kesimpulan lôn treun mantong. Pilih ke gubernur. Nyang kesimpulan jih, pun ada kesimpulan. Nyan, Syeki jak Australia thon 2008 dengan kartu pimpinan Budiman Sujatmiko, kartu peue nan ni, Partai Buruh nyan, nyan pimpinan Budiman Sujatmiko. Ya, nyang transfer péng awak PDI 55 juta sibuleuen untuk pubrok Partai Aceh. Ha. Kon peugah bahwa ilée, kon BIN mantong-mantong. I Syeki nyang transfer péng keu jih kon BIN mantong-mantong, uroe nyoe bèk salah-salah paham, kon BIN mantong-mantong. Partai Nasional na kirém péng keu jih untuk lawan Partai Aceh. Jadi visi dan misi uroe nyoe peuluwat ureueng, bubek na ureueng piléh Mualem beutalok. Nyan sagai phon na teutoh visi misi. Nyan ban. Teuma nyoe meurumpok meukeue jih. Meunoe na neuk kreh lôn lam sarok nyan bak media, nyoe kreueh peugah haba. Ha. Jadi lagèe nyan mantong. Meunyoe i Syeki ureueng peujuangan, teuntèe saja na letting. Kita nyang tah letting jih. Ha mungken peujuangan sidroe tunggal, ha mungken na letting. Oi peugah jih angkatan 80-an, 90 na letting. Ipeugah keuluwarga almarhum Teungku Usman Lampôh Awe. Kon keuluwarga Usman Lampôh Awe, Syeki. Keuluwarga peurumoh geuh, nyang beutôi. Cara ngon peurumoh Teungku Usman Lampôh Awe. Oh, masalah nyang jak keudeh u Helsinki uroe nyan. Muhammad Nazar na geujak. Bang Wandi na geujak. Bang Munawar Riza na geujak. Cut Farah na geujak. Ramé tokoh-tokoh agama, hana meucéh tokoh GAM mantong. Sigohlom jak u Helsinki, duek ngon wali lé di Swedia. Siuroe simalam duek ngon wali. Lheueh geubi arahan, geubi bimbingan sebagai perwakilan GAM, baru jak keudeh Australia, baru jak keudeh Helsinki. Hana geutakén barangkaho ho. Bang Wandi geutanyoe, Bang Wandi mantong udeb nyoe pat. Kiban watèe geujak u Helsinki, peue geujak aju meunan? Hana. Geumusyawarah ilèe, kiban tatakén teuk, kiban tatem teuk. Teuma karena Syeki pakèk lé gob sebagai aneuk budé gob untuk lawan GAM nyang na di Aceh, sehingga ipeudong GAM independen 2017. Misi timses Jokowi. Gagal GAM independen, hana ureueng ikot, ipeugah cara laén lom. Maka jih lôn ngon Syeki kupeugah haba, kupeugah haba bak media lagèe nyoe kan. Tapi visi misi jih ka kutuho. Beutôi-beutôi ureueng bayeue lé negara Republik Indonesia untuk lawan GAM nyang di Aceh dengan cara adu domba. Droeneuh beuluwat keu Mualem mandum-mandum. Nyoe lam nyan deungoe nyoe keu Mualem beuluwat, beuneutem jak poh Mualem. Nyoe misi Syeki. Ha, ibayeue hana lé-lé, 5-5 juta. Peurumoh meurasa ka meuninggai saboh, peurumoh ilhèe mandum-mandum. Jawa balhèe. Uroe malam Jawa iuem. Meuninggai saboh meurasa tinggai dua teuk peurumoh. Nyoe rakan-rakan beumuphom. Jadi ngon kartu PRD jak. Pimpinan Budiman Sujatmiko 2008 jak Australia. Kon deungon refuji lagèe ureueng nyoe jak, kon deungon suaka politik. Ya, Syeki bak nan tu. Han patéh haba lôn tanyong Teungku Ismuhadi Jafar, tokoh bom BIJ Jakarta. Syeki hana roh, ipuroh-puroh droe. Keumpat kan? Ha, jadi biasa mantong neutanggapi jih, bèk habéh energi, meunan teuh meurumpok mantong. Nyang meuteujeuet tampa, tampa beudroh igoe, han teujeuet ka keubèk. Nyang jeulaih bèk deungoe jih. Beutôi-beutôi cuak nyang ipakèk lé Jakarta untuk lawan persatuan GAM nyang na di Aceh. Karena Indonesia, cita-cita dan memang ikawal geutanyoe, walaupun lheueh damé, nyoe bèk lé mèt-mèt nyang nan GAM di Aceh, bèk lé na di Aceh. Ha, Partai Aceh hanjeuet na cit, Partai Aceh nyan kana dasar dari GAM. Nyoe ipakèk lé Syeki sebagai aneuk budé. Kamoe. Ha, nyang keu nyan mantong, bèk sampai nak deungoe jih, deungoe pat lôn mantong. Walaupun di luwa nanggroe hana tamong warga Indonesia jih. Padahai nak deungoe Syeki. Syeki tinggai pat Bandung. Ipadu domba teuh meunoe di Aceh bukan paké sabe-sabe droe teuh. Keumpat kan? Masalah péng. 650 M, kon 800 M. Nyan fitnah nyang paleng keujam nyan. 650 M, lheueh damé Aceh nyan péng nyan yue bagi keu GAM 25 juta dalam sidroe kabupaten GAM. Neudeungoe beugöt, 25 juta. Apabila ureueng tanyoe geujok péng nyan 25 juta keu sidroe GAM, han sép. Karena nyang geudaftar GAM, TNA GAM bak PBB ataupun bak UNH, bak nyan bukon, bak CMI, Crisis Management Initiative, 3000 droe. Pakon geudaftar 3000 droe sesuai dengan senjata nyang takoh. Meunyoe tadaftar GAM le that, hana pat tacok udeb untuk takoh. Ya, demi tapeutroh visi dan misi masalah perdamaian, poin-poin perdamaian. 3000 droe. Apabila geubagi péng nyan 25 juta, han sép rakan. Jadi sehingga tanyoe ramé geubagi jadi 3 juta singoh. Tingkat lôn, lôn salah sidroe teuntra nyang meudong lam seuh prang, 3 juta teungoh meurumpok thon 2007. Mandum-mandum na meurumpok. Meunan cit ureueng nyang theun lam peunjara, ureueng nyang korban konflik, mandum na geubi. Syeki pakon hana geubi, hana KTP Aceh jih masa nyan. Jadi péng 650 M nyan kabeh, kabeh bagi watèe awai-awai perdamaian. Nyang roh teulibat GAM nyan tanyong na teurimong, 3 juta singoh, 5 juta. Meunyoe geubagi 25, han sép rakan, han sép péng. Ya, meunan péng nyan. Kon 800 M, 650. Ban seluruh Aceh. Ya, ban. Selain nibak nyan, disalurkan melalui program, program dinas-dinas. Ya, jadi fitnah-fitnah jameun nyan, jadi ureueng droen ka neuteupeue. Fitnah nyang leubeh keujam lom nyang disampaikan lé Syeki melalui nyang kontra intelijen, diperintahkan bak Syeki. Mualem nyang poh Abdullah Syafi'i. Nyoe nyang cukup paléh meuharam jadah that-that. Nyoe cukup paléh nyoe fitnah nyoe. Nyoe isebar lom. Fitnah keudua, Mualem po moto, peue kheun, simpati Star di Medan. Ijak awak simpati Star bak Serambi, yak konfirmasi. Nyang bahwa Mualem hanya geudong foto sebagai untuk geupromosi mantong, kon moto Mualem. Nyan ka selesai. Jadi nyoe fitnah-fitnah awaknyan jipeubeudoh lom, karena Bang Wandi ngon Mualem ka meusaboh. Tim Bang Wandi 50% ka sajan Mualem. Nyang laén mungken nyang teungeut-teungeut alang hai tem ikot Mualem, jipike na panglima laén. Jadi, Syeki nyoe jih hana ubah, hana empat dong. Hana empat dong. Pakon Mualem hana pakai Syeki hana geuhôi, adak tahôi pih teutap provokator, cuma ipubocor rahsia rapat-rapat tertutup nyang hana bak media, ipubocor Jakarta. Itu hadang Mualem di Jakarta. Keempat kan? Jadi hati-hati dengan Syeki, hana masalah, nyan ureueng umu ka 60, mungkin nyoe pancaroba terakhir di dalam politik. Nah, na watèe mungui kiban. Sang-sang kon pasukan elit geuh, keunong topi, keunong igoe palsu nyang patu-patu lagak geuh tu. Dah sipak sigoe ka rubah hai. 65, 60 umu. Jadi lagèe nyan mantong, bèk neucok keuraya até neu Bang Rijal, nyoe memang visi misi jih untuk peuhanco GAM nyang na di Aceh, karena jih peudong GAM droe GAM independen, Mualem bèk na ureueng piléh. Nyoe visi misi Syeki. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi.